Kardom nili uruning tikathak Karbi Anglong news arning ang sama berta pini langkon itha. Ulukunchi outpost pen pator piponsi Swachh Bharat Abhijan asai ke pamanpon. Chitini Phaikre Trok Arni, Jinthong, Rongjangphong Daily Market along Ulukunchi outpost pen pator piponsi, Police Lapen Amri Jinthong VDP atom pen Swachh Bharat Abhijan asai ke tengpon. Hamren Court pen kapin khatpon atengsi Ulukunchi outpost IC Biplop Soikia lapen. Amri Jinthong VDP in charge Philip Ronghang lapen. Rongjangphong Center Committee atom pen Chelang Rapetsi Sai Angdeng Mesen pen pachunpon. Sonsi Amri lapen Jinthong VDP in charge Philip Ronghang pen pachini pon atengki nilitum kaprek adim sitami lapuson asai dengpon bomji ladak nangka cherap dun ason thotsi kaprek adim along ke klem ke dam ahut sitami nang cherap nang cheto dun nang jibusi alang litum hin pen choning ripon Amri pen hemari bongrong Karbi Anglong news tar rong troksi rong asar thebang troksi a area ang kangalong nilitum aphan ang song pen mate hamren court pen nitum aphan hukum ni gi pi pen ajoksi nilitum dak Ulukunchi outpost IC Biplop Soikia alang lipen non nili VDP in charge Amri Jinthong Doramla anilitum chingki chingwai chethan pensi IC pen nilitum bahini si khoros biros ko do ka beta chiri pensi nilitum lahaya dasbin salam ponlo la sela dasbin ku do ka beta nilitum ka salam pen adokan tin along lapen atwara dampro tin along tanilitum tar ponlo lapen non dak kacitong sentar yang phong sentar development committee secretary president mate vice president members menta dolo lapen nilitum VDP atum arloso VDP lapen pinso VDP nilitum dolo lapen lapinia program bang ke nilitum police lapen ke VDP nilitum join cerap pet pensi nilitum la bangso department isivet lo la nilitum la hai along Safai Abhiyan Swachh Bharat Safai Abhiyan claim nangji lapen ke arong tin center tinta kachepang thirjir pen kape do kape thak nangji lapen ke haladak kopinena ke tera ke kape do de dia phan lapen methang adim kache safa lapen kachepang thirjir pen ke do pen bemar yaranda ke kom ji phan lapen ka heno a hormu kapare thap thedet pen ka unuti mata phrang dam bom thegi phan lahai anta nilitum program pedo pon nangji pusi nilitum phan nang pin khatsi kedam tang tarik krehini pai aciklo tarik krehini lo agos aciklo nilitum langardang long ta klem lo tharakunci VDP lapen ke langardang VDP lapen asukunci lapen murti farm ko do we chingrum si haladak ta nilitum kedam tang tarik krehini arni nilitum pachun ponlo lapen pini tarik kre throk agos aciklo ladak September aciklo ladak royang ponglong nilitum klem ponlo lapen non ke bang jilang nilitum ke claim tu ye bang ke atari ke bang nilitum pathigun derlang kala sasuyun pruya phanda nilitum chi signang ko potsi umla pere long bi ponji lapen ke langtu ke pamlong kungri pia iria langtu ke pamlong tan nilitum pado ponji la so ke pedo ponalong nilitum unan la Swachh Bharat Safai Abhiyan claim pon that api nilitum sorkari gambora mate rong gambora thamanta hang theji lapen ni nilitum program the muchot ki bijia bang ke nilitum la child marriage lapen ke ri ke anti drug la so program ta nilitum bi ponji la se hala rong asar the tum phan ke hang pon ke nang mekar nang mithur nang rat nang dera so phan chi hukum che than dam non lapen ke nang rong pen lahai araki hormu ke chothap thedet pen kacharli osomar tum ka luksan se dia phan lahai ko do ko betan nilitum VDP pen police cherap pe nilitum claim ponji hala lo aron an ke siai sar phansi khobor chi pipo la sala tum ala sewangji lo ron alang le sinang than kangji la se kudu ka we akam nilitum ka pechung rap pe jalong center development committee rong yang phong atum nang charap dun son thotsi along tin nilitum no umla per ka pe dodamji kungri pi ka pe dodam ye long stame hala bangso a center committee atum ta pinier ni la rong yang phong center development atum nang charap dun son si nang charap nang chitu dun ben RD nang pidunya phan la pen la hai kudu we phrang na thu ke dam ben ka develop pon ya phan la kudu ko we stame nilitum kisik pon lo la pen la khoros birosta nilitum nonoko ke nangka sponsor dun pu nilitum ka che theklong ave setame nitum
police pen VDP tum chingrum si nilitum bahani pen chipin khat ponsi lahai ko do ka ve sasu ke yun proila pen piniar ni ke nerlo sini si ke klema kam pena ka podjong pusi ingchir daji pusi nilitum tamariang sang sas tame Karbi aron barim karkli amai pen team hemai asi balijan along karklipon kedam tang chitini phai khrepo arni sangti langso mate balijan along karbi aron barim karkli amai mate thi hek pen kaka ahin pen team hemai asi karklipon banga khe atum biswakarma puja katalon laki ingchin apuja mate ingchin arnam aphan ke thok kijorpon asonsi karbia khe alongta team hemai asi pu kedokok ajok aning kanwang sitami bangswa se arklipon bomlu Bangswa se karkli along meipu Jona Singh Teron Kong Chunbang Dhon Singh Teron Pachethang Chunbang Ken Singh Rongpi Lapen Tiri kam meipu Chris Rongphar atum chepatir pipon penang an kaka klembang pu atum chetong dun pen mesen me et pensi team hemai ase karkli pachun ponlu Ini nilitung soya dun lo dat nilitung balijana lo langsang tiak lam long pini nilitung central committee kaka hin penang pingkat ateng pen je nang nilitung nili amata kaka long sido mas nilitung chingwai lo je kaka atung along la sona se kartidu ama nili akimang ke la sini pathek pan sin khan ko nili akimang thang ta wi nili akimang ke ni ke dam tang 2022 ning kan ta nili isi festival pachun lo karmene dak border along rat wang nangi ni tungdet elup so akimang an nili dak politis kali achat kali apa ni nili jungjung mata kidu u kali kita ni patir pinang kok ti bang ke ni langlap lo kapatir pi tu bang komhek ti kapatir pi tu bang plo te dak tangka maha ajak itu jet physically no ta hedi su enjoy u e lasini festival ke wanta ajat kota kali dak Karbi Anglong arat tunang pathek long nang apen pinila itung kar la suasi nang karbi pusita nili thang ke mang dak pini dak pini ajat dak ke mang awe arlu just ne bang dak nang ni tung kadu kawe jo pini ga chitong long ason aso ka chitong aphansi lo dak wang lo te dak situation bang nang li tung dak chini po aso phancho nili lasi nili pui bang ke ka duk kawe ta la dak nili tung pan or nang pidu na ye border long bang ke dak a hemange mame dilai ta dota po DP da do po nani amlukhi da do po nani kuligau da do po sita dak border along bangke isya wal lo itu la so wal bangke kang thin ge bangke la bangke nili nungwe rakam kali lo nili tung aphan la si nang li tu ka tu ka binang chirap do nang po ba Karbi Anglong arat tung anang chirap do nang po la so bangan wet la si la son nang apa chirap don ji plote la so pini program bang dak wan lo plote Karbi Anglong arat tung jo pinile jo PWD chairman tang chitong nong lok lo tung language board chairman tang chitong nong lok lo apen mamia president nani bojar president tung kithege ding tuang selo pini tung dang chitong lasi dang nang thek nong lo o dakela sona apuri bek la so situation la so bang mene Karbi Anglong along pathek long na apen la dak abang kadu gawi nang chirap dun pola som theklong lo pade chithan po la so bangan be nilia ke mangke lalo nasi kaduk awe phan choro lo pini an apor ki kompen kita apor ka chipi pen dak nang chitong dun la so se kartli along nang chitong dun apen se kartli sita me phun me apen ka pachun lo por arnam long sita suri arnam phanta akero chipi si an so se itunga khaita pan kantuna apen border an so se border along itung kido Karbi tung apan anso se paching thur pon thuna lapu ansini lilam nota ington ko kardo tene lilam the sinar julang nang lilong la alap but chairman la pelengwet chairman la pen jo ile tum lo ki the ki ding la an nang lilong nang chitong dun pen nang li si ke hang lo ma mate bang an ning arong pen mane khei Karbi khei pu ka ching hon pen la pen la dimasi bu itum tadu pen la sol lang dun ji boyat si kewang ne mante nang li jung pen si ke hang lo li la bang ke ahok lo athe mo pen lo related le la ko abang ke ni tung ke kcs long ta klem rapet non da ka chitong tu inut bahini tung pen hen apen amasi la hayalam chithan lo apen la swat team ase kartli abang ke kaka tung bang nili mata kaka long hedole he sita kaka tung along du mati la so se kartli kan kanwang ta arti mati masi la bang ke nili ka cho hang du hodak pon sinang border along tu bang ke nili jungjung se cho hang du lo wa amat dak arat tung pen da chingwai lo dang nili tung ke phai bang kompik sita dak na horjan tu long katharan ke rong kre hini non nili gambura chodet pen rong kre ke thom
Sita amunit bangke 1000-an tabe deh cithanda kapo. Sita nili bangalasi alang tu macam than lo amasi laswasi karti bang dakewa ni pu bangke laswasi bangke nahok la arti chok ta hai. Sita ni bangke ase karti bangke isi mane a picture bang lo. Sita mane ne bangke munit bang dak wang nang po dak laswa apir thelo munit kai ta mane kithe kire tu wang nang po laswa phansi ne bangke km. Lalu ahok la masih nili ki force red puta kali alang kili tung kan hai. Kita alam bang ni than. Sa son ho dak art liji. Ko masih oh non ta kalang ke dak pini la so asi art liji. Thelong le pin dung se pinang ong lang pukan. Lalu lang duning tung duk pukan ke wang tung ta duk. Apa aja hek to bang ke border kacing hon pen ke wang tung lo. Apa an majok ta ching hon duk mati. Border ke la sila so pen se ke wang. Sini ipui bang la so pos ke wang la lang li tung bang ke. Nili force li le ke hang pen. La son bang kali. Tangke. Government Model College Day Thor Ningkan Plimati Ford Foundation Day Ketalon Pon. Kedam tang Ningkan Suri Hinira Inkorai Si Arni Pen Day Thor Government Model College Ing Pupon Det Pen Pining Ningkan Suri Hinira Inkoi Rapli Aningkan An Ningkan Pli Nang Chok Si Government Model College Day Thor Ningkan Pli Ke Chok Ketalon Pon. Lason si kedam tang chitini phai kre pho arni Day Thor Government Model College Ningkan Pli Ke Chok Mati Ford Foundation Day Arani Talon Ponlu. Labang sohud adap apor Government Model College flag mate alama sitami ing thorpon lapen aluhia man pen Dr. Kajol Soikia Chief General Manager Numaligar Refinery Limited lapen Dr. Kajol Soikia Praise Principal Dr. Dipok Kumar Bora atum pendanglok college student lapen parents atum chetongdun Halapu aluhia man pen kachetong dun Dr. Kajol Soikia pen sitami lapuson Day Thor Government Model College Ningkan Plimate Ford Foundation Day ke chok ketalon pon along kachetong dun ke ning arong lolapen students satum sitami ke charli anat ansose akang tui angdeng kele dun thekjia phantami thante kang